Basicamente locual nos ta presentando na clientela awoki ta e siguiente generacion di e subcompact i10 Grand, pero su version sedan. Awo, normalmente autonan den e categoria aki nan ta purba haci'e style wise lo mas simpel posibel, lo mas clean posibel, pero Hyundai, mescos cu den pasado, nan ta poniendo un nivel di styling cu no ta normal den e categoria aki. For di e parti front, cu e grill grandi, e sistema di luznan, con e liñanan ta core bay atras, e ta un silueta sumamente distintivo, e ta sumamente moderno. So, e e ta un auto cu once cu bo subi caminda riba dje, bo ta bay riba riba caminda pasobra su style ta unico for di e front y e parti patras cu e manera con e luznan patras ta sinta nan ta super super nice, super moderno y hopi strak. Naturalmente e interior di e auto ta sigui den e liñanan aki. Superficienan cu normalmente ta flat tin un relieve, tin un nivel di dimension cune cu ta first off duna bo un extra level di refinacion de locual ta bo interior. E ta un interior toch sumamente espacioso y comodo pa tur e pasaheronan. So, fundamentalmente bo tin un auto cu un bon comodidad, bo tin su hopi espacio y naturalmente e calidad superior conoci caba di Hyundai y e respaldo cu bo ta bay haya na Garage Central Aruba. E model ki ta disponibel na e momentonan aki, so e cantidad ta limita, mi lo bisa un y tur pa pasa bishita nos awe mes. Basicamente e auto ki ta disponibel awoki na cantidadnan limita e ta 35.980 florin y ta warda bo awe mes na Garage Central. So nos ta mas cu welcome pa warda un y tur pa bin bak e auto aki anto pasa busca esun di bo. Esaki ta pa famia cu kier algo diferente. Esaki ta famia cu kier wak e dash style riba nan auto. Hyundai ta treciendo sorto di modelnan asina riba mercado pa e ultimo temponan y esaki ta un expresion mas di esey. So, si bo tin un famia y bo kier un auto compacto cu bon nivel di consumo di gasolin, cu e calidad solido cu Hyundai semper tin, invitacion ta pa bo pasa bin bishita nos awe mes y check bo auto.